na tebia bagaka nga ama tukomwaka mwenire ogotanga mara moja yonsi yakoranga ki mara moja eri yerete na tebia bagaka lero onye kwarengo motindi no mokungu otindire bono kogocho nyorire okonya gutigite bintu bitatu bikedwe mesa obokimo obokendu ching'eni na macho gwesa boko nandanya begete echagi agetora wesabe juu ya nani oritoria ase kwarenge nayo okorete monta uchi kobolga nkwal gocha no bwati ching'eni au kobolga naye kwabori abatari onyorete chinkendu mbayo baraire bataro chino ne chichire ng'aki. Get the point. Take a step forward.